Om Namo Bhagavate Vilakshananandaya. Om Namo Bhagavate Vilakshananandaya. Om Namo Bhagavate Vilakshananandaya. Sadguru Sri Vilakshanananda Seva Sangam's Adi Tirumala Yatra of 2024. Before I start the description of the current yatra, my memory goes back about two important devotees, Sriman T.V.S. Govindarajan and Babu. It was Govindarajan who used to say that this yatra to Tirumala is more important and devoted to Swami Vilakshanananda than craving for Balaji's darshan. His long-standing wish to broadcast the Upanishad at this Tirumala also materialized in 2001. The same year, we also visited with our team Sanaka Sanandana Sanadana Sanat Kumara Tirtham, and where Swamiji had been doing penance many times. From time immemorial, Swamiji started Ashada Tirumala Yatra every year, taking his devotees to Kumaradhara. Since the Samadhi of Swamiji in 1945, it was restricted up to Tirumala temple only. This tradition is being continued till now, and accordingly this year, we started on Sunday the 21st of July 2024 with a group of 15 devotees. We reached Tirumala temple at 10:30 am and assembled at the Sahasra Deepa Alankara Mandapam. We invoked three portraits, two of them of Swamiji's and one of Lord Venkateshwara, decorated them with chandan, kumkum, garlanding with flowers, etc. The puja responsibility was taken over by the trustee of Gudasheelam temple, Sriman Pichumadi Ayyangar. Jayatu Munivarenyam Swagatam Bhavatu Te Pativiragita Prasanga Bhavateja Vaibhava Pativiragita. Our Seva Sangam banner was placed behind the deities. A deepam was lighted after the preliminary chanting and Karpura Harati performed. Jate Sikitatma Niyamavat Dikita Vradajate Jayatu Munivare Swagatam Bhavatu Te Samsitau Kavidalitat Jalate Vaibhava Samti Viragita Prasanga Jayatu Munivarenya Swagatam Bhavatu Te Swagatam Bhavatu Te. Then we arranged our procession with Sriman Srinivasan carrying the portrait of Lord Venkateshwara and the lawyer Sriman Padmanabhan carrying the portrait of our Swamiji. Gopala Krishnan was assigned to light the Karpura Harati at every stage. Om Namo Bhagavate Vilakshananandaya. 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 Om Namo. The procession started with the chanting of Venkateshwara Adava Sirisham and Kavacham. Andhakarana Manobuddhi Chittaham Karaham Sri Venkatesho Vai
व्यान समान उदान अपान प्राणाः श्री वेंकटेशो वै श्रोद्रत्वक् सक्षीरसनानासाः श्री वेंकटेशो वै वाक्पाणि पादोपस्थपायूनि श्री वेंकटेशो वै सप्तस्परिसरूपरसगन्ताहं श्री वेंकटेशो वै वचनादान कमनानंद विसर्गाः ये वेदकं सर्वं यद्भूतं यस्य भव्यं निष्कलो निरञ्जनो निर्विकल्पो निराख्यातः शुद्ध एकः श्रीवेङ्कटेशः न द्वितीयोऽस्ति कच्चित् श्रीवेङ्कटेशाद् वायुर्जायते श्रीवेङ्कटेशाद् भूमिर्जायते श्रीवेङ्कटेशात् आपो जायन्ते श्रीवेङ्कटेशात् ज्योतिर्जायते श्रीवेङ्कटेशात् व्योमदिशो जायन्ते श्रीवेङ्कटेशात् देवा जायन्ते श्रीवेङ्कटेशात् वेदा जायन्ते श्रीवेङ्कटेशो वा एष एतन्मण्डलं तपति असौ श्रीवेङ्कटेशो ॐ श्रीवेङ्कटेशाय हरामङ्गुष्टाभ्यां नमः ॐ श्रीशेषाद्रिपतये क्लीं तद्विनीभ्यां नमः ओम श्रीकांताय क्लीं मध्यमाभ्यां नमः ओम श्रीनिवासाय नमो अनामिकाभ्यां नमः ओम श्री नमः दाल्वोष्टयोर्जगन्नाथो दिक्वे शेषाद्रिरुक्तमः दंडस्कंदे नृपाकारो मुखं रक्षेन् महामहिः वैकुंठ खंडदेशे स वक्षौ रक्षेत् वृषापतिः बाहू रक्षते सन्नाथो हस्तौ रक्षेत् दिग्वयोर्माधवो रक्षेत् कुल्मयोर्यानलोचनः रोमकूपान् महाविष्णुः आसनं कमलासनः यत्र यत्र परब्रह्म जले रक्षते वेङ्कटः तले रक्षेत् अनन्तस्य तीर्थज्ञो नैऋतीर्थः सर्वदा पादमां रामो वेङ्कटेशो वृषाचलः ओम नमो भगवते वेंकटेशाय नित्य शुद्ध बुद्ध मुक्त संपूर्ण सच्चिदानंदाय परम शांत प्रकाश तेजोरूपाय तेजोन्मयाय तेजोधिपतये मत्स्य कूर्म वाराह नारसिंहावताराय अगणित गुणगण गंभीर प्रकाशाय कृष्णाय रुद्र मुनीन्द्र सेविताय वरगतीर्थ चक्रतीर्थ बिल्वतीर्थ गोगर्भ पांडवतीर्थ पापनाशांतर्गंग नागतीर्थ स्वर्णमुखी कपिलतीर्थ सरस्वती तीर्थ जापालकड़ तीर्थ वैकुंठ तीर्थ ब्रह्मतीर्थ शेषतीर्थ सीता तीर्थ भीमतीर्थ तुल्यतीर्थ अनंत तीर्थ नारद तीर्थ द्वादशादित्य तीर्थ सनक सनंत गोतीर्थ कल्यतीर्थ कश्यप मार्कंड गरुड़ तीर्थ षण्मुख तीर्थ शिव तीर्थ ताड़न तीर्थ पद्मघोष तीर्थ पौरुष तीर्थ पद्म तीर्थ इंद्र तीर्थ सर्वतीर्थ निवासाय इंद्र अष्टबालक सेविताय जय जय वेंकटेश गुणोत्तम सर्वज्ञानानंद परित पद्मनाभ हरे नारायण दुर्बुद्ध कृष्ण राम मुरारे वासुदेव संघर्षण अच्युताय शक्ति वैष्णव महेश्वर ज्वर ब्रह्म स्थिरादि नाना आयुधकर ओम नमो भगवते मम पापक्षय कंठमाला अपस्मार शीतज्वर एकाधिक द्वाधिक त्रयाधिक चातुर्दिक सततज्वर अस्तिकज्वर सन्निपातोज्वर उतर रोग मूत्र सर्व व्याधि क्षणेन बिंदि बिंदि चिंदि चिंदि श्री वेंकटेशात् रुद्रो जायते श्री वेंकटेशात् इंद्रो जायते श्री वेंकटेशात् प्रजापतिर् जायते श्री वेंकटेशात् अनेशये वेदकं सर्वं यद्भूतं यस्य भव्यं निष्कलो निरञ्जनो निर्विकल्पो निराख्यातः शुद्ध एकः श्री वेंकटेशः न द्वितीयोऽस्ति कच्चित् श्री वेंकटेशात् वायुर्जायते श्री वेंकटेशात् भूमिर्जायते श्री वेंकटेशात् आपो जायन्ते श्री वेंकटेशात् ज्योतिर्जायते श्री वेंकटेशात् व्योमदिशो जायन्ते श्री वेंकटेशात् देवा जायन्ते तन्नश्रीज प्रचोदयात् ओम लक्ष्मी वेंकटेशाय श्रीयै नमः ओम क्लीं ह्रीं ह्रां ओम
ओम आरायुगाणे विकटे गिरिं कच्चसदान्वे शृम्पुटस्य सद्विस्ते विश्वासादयामसि यस्य स्वरूपं ब्रह्मादयो न जानन्ति तस्मादुच्यते यज्ञेयः यस्य अन्तो न लभ्यते तस्मादुच्यते अनन्तः यस्य लक्ष्यं नोपलक्ष्यते तस्मादुच्यते अलक्ष्यः यस्य जननं नोपलक्ष्यते तस्मादुच्यते अजः. We covered all the four Mada Vidis and the Harati was performed at the four turnings and the back of the Mulavar in front of the gold Vimanam. During the procession time, Srimati Govinda Rajulu interacted with the crowd, describing and trying to narrate about Swamiji to the crowd. तस्मात् गदर्दस्यात् एवं वेद इत्युपनिषते हरिः ओं तत्सदे इति श्री वेंकटेश्वर अथर्वशीर्ष समाप्तः. ओम शांतिः ओम शांतिः ओम शांतिः. ओम तत्सत्. ओम नमो अनामिकाभ्यां नमः. ओम श्री गोविंदाय वेंकटेशाय कनिष्ठकाभ्यां नमः. ओम श्री अनंताय स्वाहा करदल करपृष्ठाभ्यां नमः. ओम श्री वेंकटेशाय हरामृदयाय नमः. ओम श्री शेषाद्रिपते क्लीं शिरसे स्वाहा. ओम श्रीकांताय क्लीं शिखायै वौषटे. ओम श्रीनिवासाय नमो कवचाय हुम्. ओम श्री गोविंदाय वेंकटेशाय नेत्रत्रयाय वौषटे. ओम श्री अनंताय स्वाहा हस्राय पट भूर्भुवस्वरोमि इति दिक्पन्तः. बुद्धिप्रदं भूषणं भूषितांगं श्रीयासमेदं शिवचक्रवर्त्यं शेषाद्रिवासं श्रुतपारिजातं श्रीवेंकटेशं शिरसा नमामि. वैकुण्ठप्रभाद्रे स्तनवृक्षेत् कुक्षवृक्षेन्महाफलः हृदये रक्षदात् देवो नादं रक्षेत् जगन्मयः. उदरं रक्षयेत् दीवान् मेघं रक्षेत् प्रजापतिः. दुष्यं मे रक्षदात् कृष्णो ज्ञानो रक्षेत् त्रिविक्रमः. जङ्गयोर्माधवो रक्षेत् कुल्मयोर्नाथाय कृष्णाय रुद्रं मुनीन्द्र सेविताय उत्पत्ति स्थिति लयादि निस्संग निष्प्रपंच गुणातीत ब्रह्म प्रलय महाप्रलय कुक्षिम बरवड़ भद्रसायन उत्पत्ति स्थिति लयादि कारण शंख चक्र गदा पद्मांग बाण खड्गपाश कमंडलु अमृत पूर्ण नागपाश लांगल मुसल वैदानित कल्पवृक्षस्थायन शक्ति तोमर जरायुत वैष्णवज्वर महेश्वर ज्वर ब्रह्मस्थिराति नाना आयुधर. ओम नमो भगवते ममा पापक्षय कंठमाला आपस्मार शीतज्वर एकाकिक द्वाकिक त्रयाकिक चातुर्दिक सततज्वर अस्तिगतज्वर सन्निपातोज्वर उदररोग मूत्रकृष्ण महाव्यसन प्रमेहोष्णातिरोग विस्मृतिज्वर तापज्वर पित्तज्वर कपालशूल कर्णशूल अक्षिशूल कुक्षिशूल कटिशूल हस्तशूल पादशूल सर्वांग देहांगद महाशूलाति सर्वव्याधि क्षणेन बिंदि बिंदि चिंदि चिंदि नाशय नाशय निगृन्तय निगृन्तय भेदय भेदय वयम निवारय निवारय यमदूत साहिनी दाहिनी मोहिनी महिषासुर सर्ववृश्चिकादिभ्यो वयम निवारय निवारय. ओम नमो भगवते श्रीनिवासाय सर्वपापे प्रमुच्यते. त्रिसन्ध्यमेतत्कवचं भक्तितोयपठे नरः प्राप्नोति परमारोग्यं मुक्तिं मुक्तिं च विन्दते. इति श्री वेंकटेश्वर कवच स्तोत्र समाप्तः. ओम शांतिः ओम शांतिः ओम शांतिः. नमो वेंकटेशाय. नमो वेंकटेशाय.
नमः। ओम श्रीनिवासाय नमो अनामिकाभ्यां नमः। ओम श्री गोविंदाय वेंकटेशाय कनिष्ठकाभ्यां नमः। ओम श्री अनंताय स्वाहा करदलकर पृष्ठाभ्यां नमः। ओम श्री वेंकटेशाय हराम हृदयाय नमः। ओम श्री लोचने वेंकटेशस्य कर्णमूलेकदादनः नासिकाय उपेन्द्रस्य कर्णयो पुरुषोत्तमः लालोच्यो जगन्नाथो दिग्वे शेषाद्रि दंडस्कंदे नृपाकारो मुखं रक्षेन्महाकृष्णो ज्ञानो रक्षेत् विक्रमः गंगयोर् माधवोर्श्रीते कुल्मयोर् ज्ञानलोचनः सोमकूपान् महाविष्णुः आसनं कमलासनः यत्र यत्र परब्रह्म जने। It took about 1.5 hours to complete the Pradakshanam. As we reached the mandapam, we did Harati and set the devotees for the puja. Soon after we started in the invocation song of Swamiji, Swagatam song, followed by Upanishad Parayanam. We read a beautiful script written by Swamiji about the all-pervading God, that is Paramporul. Then we chanted the Ramayana written by Swamiji, Ramachandra Devam, followed by the Ashtotra Namavali of Swamiji. Then we offered fruits, sweets, etc. for Naivedyam. Sri Venkateshwara Darvasirisham Om Namaste Sri Venkateshayam Tameva Pratyaksham Adarvasi Tameva Sarvam Chandoshi Ada Purushogavai Sri Venkatesho Kameta Praja Srijayeti Sri Venkatesha Brahma Jayate Sri Venkatesha Vishnu Jayate Sri Venkatesha Rudro Jayate Sri Venkatesha Yam Kamamatīyate Tam Tamanena Sadayeti Pratisbruvasare Shodasavaram Anasnan Jabati Savagmi Bhavati Sahridaya Tulasya Chanati Sri Venkatesha Sevadhikari Bhavati Yoniro Palarchanam Karoti Sa Sarvarajya Pujyo Bhavati Yo Venkateshwara Adarvasirisha Samaptah Om Shanti Om Shanti Om Shanti Om Tatsati Om Adasri Venkateshwara Kavachastotram Om Asya Sri Venkateshwara Kavachastotara Mahapatrasya Brahmarshi Anushtabchataka Sri Venkaya Venkateshaya Kanishtakabhya Namaha Om Sri Anantaya Swaha Karadalakara Prishtabhya Namaha Om Sri Venkateshaya Haram Hridayaya Namaha Om Sri Seshadripate Klim Sirase Swaha Om Sri Kantaya Klim Sikaya Voshate Om Sri Nivasaya Ramo Kavachaya Hum Om Sri Govindaya Venkateshaya Netratrayaya Voshate Om Sri Anantaya Swaha Astraya Pate Bhur Bhuvaswaromi Iti Digbantah Mudipradam Bhushana Bhushitangam Sriyasamedam Shivachakravandyam Sheshadrivasam Sataparidatam Sri Venkatesham Sirasanam Ami Vaikuntamedat Karabalyavena Sandarsayam Sarva Surasuranam Asteye Rashmiyasaga Vishwamurti Adya Bhuman Venkatasaila Sringe Sheshadri Purvadorachede Agneyam Venkatachalaga Simhadri Dakshinam Rakshete Sri Venkateshwara Parabrahmane Namaha Rajati Raja Sri Ramachandra Parabrahmane Namaha Sita Lakshmana Bharat Chatura Hanumat Sameta Aravadai Vittinere Dinagarvandidum Ativira Rama Rama Ariyam Sumaranam Sumayanam Samahave Ambuvil Uttarama Adhikalatamam Kausale Kumaranai Atibala Nana Rama Nana Guraranantam Bhimiramanum Nala Gavandarama Kadum Saram Toduttarama
தசரத குமாரனன் எதிரர்கள் தானாக நின்ற ராமா மாரீஜமானே வான் சரம் ஒன்றினால் வானுலகம் எத்தையும் தவறினால் தாழ்வொருவர் என்ற ராமா அவதார காரியம் முடிவாக வந்திட அனுரூபமுற்ற ராமா போதும் உலகத்திலே புண்ணியாவன போற்றும் தேவாதி ராமா நமோ நமோ கௌசிவசல்லாச்சன பீதாம்பரதரா தேவகி நந்தன நாராயண தேவா கோவத்சலாஞ்சன கோவர்தனதர கோபி பிரியதே நமோ நமோ தேவா நாராயண தேவா நாரத சல்முதே நமோ நமோ கௌசல்யாத்மஜ காமித பலதா கருணாசாகர காந்திமயா दशरथ नंदन धनुज कुलांतक कुशल वचन का नमो नमो देव नमो नमो देव नारद सन्नुत नमो नमो समर्पयामि திருமலை வாசன் வாழ்க தேவாதி தேவன் வாழ்க பெரியதோர் ஈசன் வாழ்க பிரம்மாண்ட ஜோதி வாழ்க துரிய மேலனுமாய் நிற்கும் தூயமாம் வெங்கடேசன் திருவடியினைகள் வாழ்க திவ்ய நற்கருணை வாழ்க மாயன் வாழி மழைவண்ணன் வாழி விடமலையன் வாழி மலர்மங்கையர் நேயன் வாழி மலன் வாழி நவநீதன் வாழி அருள் நீதிசே ஆயன் வாழி எனதப்பன் வாழி எனதன் பண்பாழி அடை உண்ட செவ்வாயன் வாழி மதுசூதன் வாழி இளமங்கை வாழி அருள் வாழியே மாசிலாமணியை போற்றி மாமரையாளாம் போற்றி தேசுரு கடியை போற்றி திகட்டிடா அமதே போற்றி காசினியோர் கட்டாத கற்பக கருவையை போற்றி வீசுவேதாந்தா போற்றி விலட்சணானந்தா போற்றி नान जप नियमादि संस्कृत मौन यम नियमादि सकल श्री गुरु शंकराश्रम परतत्व मूर्ति पाहि माम सुध श्री गुरु शंकराश्रम परतत्व मूर्ति पाहि माम मंगलम मुरमंतनाय. This was followed by Karpura Harati singing Tirumala-vasan Valga and also Masila Maniye Potri. At the end of the Harati, we had the pleasant blessings of Swamiji with the mala hanging down from the portrait. All of us sang Om Namo Narayanaaya Mantram in a chorus written by Swamiji. We were so excited to see a small 3-year-old child coming in front to receive the prasadam. Then the prasadam was distributed to all the members assembled there. Finally, at the closing, we ended by singing Avundoru Manakkum Annai and Pallandu. We would like to end the session by happily saying that the Deepam lighted in the beginning never stopped in spite of the strong winds in and around till we ended. Lord Venkateshwara's darshan graced by Swami Vilakshanananda. We continued our stay at the Tirumala the next day, the 22nd as well. Since 2014, having darshan of Lord with my husband on that year, I had not ventured to see him due to my own mental and physical limitations. All these years, we had been doing only temple Pradakshanam and Swamiji Puja alone, as detailed above. For us, this year was the most pleasant and an unexpected one, with the divine darshan of Lord Venkateshwara
on the 22nd July 2024, which is entirely due to the efforts of the pioneer of this program, Sriman Pichumudi Iyengar, trustee of Kudachelam Temple. For no reason, I had been yearning for Lord's darshan in my heart of hearts, but apprehending by my physical limitations as well, I really could not be very hopeful due to my old age as well. But then everything had been pleasantly surprised and arranged by the Lord through Pichumudi Iyengar. The Lord's darshan to all of us was arranged through him, and though it was hanging for quite some time, surprisingly, everything happened suddenly. And this is going to be a permanent blissful moment throughout our lives.